Tunggu. Okno tini ojaga sanani musunggo tai jotoni khani koinani musunggo jotono pele hambai tai ase kok kolok salia buwagra logirika tini di pratofa hancangkha hambai Sini bubagrano jotoni selai segan hambai maya paro bubagrani sacrifice nukha national party yakare sini je regional party tomaina alliance khlainani ba thansa khlainani bagi saitok mani a thansani saitok mungo thansani khorang no yasakei jeng tini mankha je sini borom gnang okra minister NC Dev Burma borom gnang okra Mebar Jomatia borom gnang okra sini ata Onimes borom gnang okra sini ata Anthony Songrok tai abo haike kebangma je phainai bodol rok abuk Hansani khorang no yasagei khorang bai khorang manjulai yapri manjulai je himlai tongkha abo belai kheno nai thotok tai nuk thotok ni bathai tai chini